amakhakha umsila phambili kwabula kwabo babenezikhulu zicabene beshoshatabanga babenezikhulu zichiyene beshoshatabanga babenezikhulu zihlukene beshoshatabanga babenezikhulu zihlukene bekhuluma manga uyabezwa lababantu omela masilankana usilambambile yesotu asasi zona zibuyile zibuyile bo zona zibuyile zibuyile zona zibuyile uzatane siyamazi umedala abantu bahle kufisa ukubona bayakala alafrata upe bakamisa nyawo asasi itabu magabosiniya yasi unganyikinyisa ini makabango ungayitabula ngekuba yinina ungayikupha ngefatshalo yinina khona jeleleni yakwazi ungadlalela khona wezakadlali ungayithuka ijelele ususuzile ezasanjelezi ikwazi ubuya khona ebunatini ikwazi vela khona ubunati ikwabubewa khona awushekile zibuyile bo zona zibuyile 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 azibuyile tobile katika pingapi kusise sinkulu elele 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 phela kuvaliwe wena obavula kuvaliwe ezinto ziyaboshoza chikichi ekezi oye lamchi bebiza abantu bekhuluma amanga naleli uzisizibiza njani balazi yeso masikankanda bebhizineshoshoso amanga ngezinkulu sobakhumbuza kwezindala amadoda esaqhamukala zokudaleni khona le kikitsha wena Secret
Sokunjalo madoda, sengikhumbule eMarikana lapho engangifuza ngikona. Asas, wozobamba lapha baba. Womina bengingekho bengihambile mama. Womina ngangiyosebenzele emayele. Womina bengingekho bengihambile mama. Womina ngangiyosebenzele emayele. Awubheke sengihamba ndono, osengisidla ngcono, osengilala ngcono, yiko ukujika kwempilo. My way. Jesela batuli bengitini sakunjalo na uyo leyo mtuna dala sikhuluma lindaba ngize ngikhumbule madoda ezweni laseTsholotsho phansi le ngithobole mole encane madoda imbamba indawo edume kakhulu isheki baphelele majele nasaduneni sakunjalo nabuyo leyo thuna sabala wathana bethu omsobisi masotsha endaweni yakithi le komalaba koBhewula kudala zikule ndima zisebenza kanzima ngithe madoda indoda ithi izithukutuzayo siwashaya amakatala kube kumnandi kuzo zonke indawo ziyeke le ndaba ama-shortcut le nyothi ngasho Shasha tamanga bechuna ndomu Jesu. Amakeso funa keka mnati.
Ha?